ai komunio Maria tuku Imakulata o ku Palestina ia tayana i he lataki ai komunio pea koe ai koe tau paanganya e lataki Francis Masi koe au kune whaia ta'alunga i he whiawhini koe hape ki seriri e mau i he tawalunga koe ni whaki kotoa pēia mai tahine whaiaho koe me malo.